Vlvbv́n taq nø Gvray angmè Mari nø angcè pè Gvray dvpvt nøt dvshà húm yv̀ngò we shvngøt pv̀n vl we svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq Simeongí dvshà ngò we. Luka 2 tut 34 ciq taq Simeongí angmaq svng shvmv́n dvgǿ ngò nø angmè Mari svng a lò we nø, èyv̀ngò cv̀mré yv̀pè nø Israel dvcìcèrì taq mvmè gø vtv́nlv́m dvpvt gø, mvmè gø kùngshìlv́m dvpvt gø, vrá vsvng vbø̀nshìlv́m mvshǿl pvrá gø ílv́m dvpvt rvhìshaq pè íe. Vní Ejip múng svng yǿrshìá mì we. Mati 2 tut 13 ciq taq angmaq loá mì mèpvng èyv̀ngnøng vkàngpè ang dvzv́r tiq gø yupnv́ng taq Yosep svng dvtánshì nø èkùngshì cv̀mré pè nvng angmè èshø̀l lò nø Ejip múng svng èvtshìv́mnøng ngàí nà svng vrá màdvtv́ng daq dv́ngte nø weyv́ng v́ldv̀ng èwànøng kadø í èwani Herodí cv̀mré pè svng láò nø shvmv́nglv́m dá nò we a lò we. Vshø̀m Yerusalem shvlē bóy kaq svng tiq dvgvp tiqlàngcè cv̀mré pè vmángá mì we dv́ng. Luka 2 tut 46 ciq taq vshø̀m nì mèpvng wa noqngø̀m tìngnu vdōngø ang nø shvngøtshúrì dvhø̀ø rùng nø angmaq kà gø tá mànò nø angmaq svng røt gø røt mànò nø vl da we angníí la lun bøà. Vbì Golagota shìgùng kaq vkàngpè Yesu wurgáng baq nø dì we dv́ng. Luka 23 tut 28 ciq taq wekvt Yesu wá pòshì nø angmaq svng Yerusalem cèmè laqé ngà dvpvt nø mèngønøngni namaq vdè dvpvt nvng nvcǿ nvcèrì dvpvt mv̀ng èngønøng. Pungà wurgáng mvdv̀m vtaqò we. Luka 23 tut 33 ciq taq kà rá pèní svng gø vbv̀nglvp taq tiq pè vgwélvp taq tiq pè vtaqòe. Vchuq shìyá mì we vkàngpè Yesuò gong svng wurgáng mvdv̀m kèní lùò we. Luka 23 tut 53 ciq taq wervtnø ang vnàng kàò dangí vzì laqtun dùng dupmò nø tiq gǿ gø shini mvkúmshaq í we lúngdùng dvgv̀m tiqlùng vdōngø ang vnàng vyv̄ lò we. Shvngøt ang vnàng kàò dangí kumò we. Luka 23 tut 53 ciq taq wervtnø ang vnàng kàò dangí vzì laqtun dùng dupmò nø tiq gǿ gø shini mvkúmshaq í we lúngdùng dvgv̀m tiqlùng vdōngø ang vnàng vyv̄ lò we. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì nvng huli teqhut cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq.